Nenek. Oh. Awas aja, Dod. Apa itu, Dek? Dek, cucurut, Dek. Ya, masuk ke dalam. Kamu pengen gebahin. Kemanain curutnya? Dalam kamar mandi. Oh, kamar mandi. Takut kamu? Takut gak? Oh. Ini ayo minta tuh. Jangan banyak-banyak kamu mah. Ambilin tuh sama kamu. Nih. Dikit. Ya jangan banyak-banyak, enggak kamu batuk. Kamu yang jangan banyak-banyak, ntar batuk. Murugul jajannya kayak gitu. Enak kok. Enak juga ntar batuk. Kamu mah susah dibilanginnya. Ntar yang batuk yang capek siapa? Yang capek? Iya, ayam mah enggak kamu. Yang capek batuk ntar. Jadi gendut banget itu. Ngapain tuh eta? Enggak. Aku mau habis. Ini di sini aku habisin sini ya. Aku minta lagi. Kan kamu udah. Kan dikit dikasihnya sama kamu. Udah jangan banyak-banyak. Kamu mah murugul, terbatuk sih. Ya, murugul, juga nggak makannya itu. Betul. Besar.